Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad fi kitabih Risalatil Muawanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Walil mutawakkilis shadiqi salasu alamatin. Al-ula alla yarjua wa la yakhafa illallah. Wa alamatu dzalika ayyasda'a bil haqqi inda man yurja wa yukhsha adatan minal makhluqina kal umarai wassalatina. Ngendika Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad wonten ing dalam kitabipun Risalatul Muawanah. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan keberkahan ilmu beliau. Walil mutawakkili as-shadiqi salasu alamatin. Lan iku kaduwe wong kang tawakal as-shadiqi kang bener ketawakalane. Salasu alamatin utawi telu alamatin pira-pira tandha. Al-ula kang kepertama alla yarjua yento ora ngarep-ngarep sapa wong wala yakhafa lan ora wedi sapa wong illallah kejaba maring Gusti Allah. Wa alamatu dzalika lan utawi tandane mengkono-mengkono kang kasebut ayasdaah yento mertelaake sapa wong bil haqqi kelawan keleresan inda ing sandingi man uwong yurja kang den arep-arep wa yukhsha lan den wedini dan den kawatiri adatan miturut adate miturut lumrahe minal makhlukina nyatane saking pira-pira makhluk kal umarai kaya pira-pira pejabat wasalatina lan pira-pira penggede, pira-pira raja, pira-pira tokoh. Pada season yang terakhir dari bab tawakal menika, Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad akan menggarisbawahi tentang tanda-tanda seseorang yang berserah diri dumateng Gusti Allah dengan sungguh-sungguh berserah diri. Kados ingkang sampun dipun sampaiaken wonten pengaosan ingkang sampun bahwasanya sifat tawakal itu bertahap. Ada tahapannya. Wonten kelas-kelase. Wonten sing kelas taman kanak-kanak. Wonten sing kelas SD, bahkan wonten sing model PAUD. Tawakal model PAUD. Wonten tawakal menengah pertama SMP. Wonten sing SMA dan bahkan ada yang al-mutawakkilis shadiq. Orang yang berserah diri dengan sungguh-sungguh berserah diri. Iki tingkatan pun tingkatan dukur, tingkatan S3 wis ganok sekolah maneh sak mantun niku. Nggih monggo kita tingali tondo-tondo tawakal yang tinggi ini seperti apa. Napa tujuane kersane kula jenengan saged ngukur. Oh kira-kira tawakalku iki cek gurung tingkat SMA. Cek gurung tingkat SMP. Cek PAUD. Niku pentingnya kula jenengan senantiasa berserah diri sekaligus berintrospeksi diri, bermuhasabah. Wong Islam niku mboten pareng
keluar dari muhasabah. Orang Islam tidak boleh meninggalkan introspeksi diri. Kalau memang punya harapan memiliki nilai yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Introspeksi diri niku ngukur kekurangannya dewe-dewe. Mboten ngukur kekurangannya tiang lintu. Ngukur kekurangannya piyambak-piyambak. Kersane nopo kok diukur? Kersane wonten grafik kenaikan. Dari hari ke hari kula jenengan memiliki peningkatan kualitas iman ibadah. Jangan sampai kula jenengan mung meningkat dunyane tapi ora ningkat agamani. Ojo cuma kula jenengan ningkat kuantitasnya tapi melorot kualitasnya. Jangan cuma meningkat kulitnya tapi isinya mboten meningkat. Karena yang akan kita bawa ke akhirat bukan kulit tapi isi. Sing budal dhisik nang akhirat rohnya bukan jasadnya. Karena jasad dikubur ada di alam dunia, sementara roh sampun kembali ke haribaan Allah sebelum kiamat itu tiba. Dados sing kula jenengan pentingkan ngeramut roh niki rumiyin. Roh kita ramut, roh kita ladeni. Makanya sampai wonten dedawuh saking Al-Imam Ar-Razi, beliau mengatakan tuba liman bana qabrahu qabla ayat hulahu. Beruntung ketika ada orang membangun interior pekuburannya sebelum ia masuk ke dalam pekuburan itu. Maksudnya ya nopo? Apa kinten-kinten kula kalian jenengan perlu tuku tanah dhisik gawe kuburan? Boten ngoten. Maksudnya mari kita ladeni roh-roh kula jenengan ya napa mangke ketika kula kembali kalian jenengan ten haribaan Allah, roh punya tempat yang layak. Aja mung mikirno badan duwe omah sing apik tingkat 3, mobil yang serba bagus, kepingin awak gak kudanan nok dunya, bagus memang. Tapi apakah tidak lebih penting kula jenengan boten kepanasan dan akhirat? Apakah tidak lebih penting kula kalan panjenengan membangunkan sebuah istana kangge roh kula kalan panjenengan? Karena itu yang pasti. Kula jenengan gesang wonten donya ngeten, masa depan kita serba tidak pasti para hadirin, enggak pasti. Memang kita punya rencana kepingin sugih, gedhu sing golek dhuwit, sikil dadi sirah, sirah dadi sikil, sing kepingin sugih. Pertanyaannya, apakah Anda bisa dipastikan kaya dengan berbuat seperti itu? Mboten enten sing jamin. Tapi kalau kembalinya roh kita ke hadirat Allah, bali roh kula kalan panjenengan dumateng Gusti Allah, apakah itu tidak pasti? Jawabannya pasti. Pasti. Al-mautu babun wan nasu yadkhulu. Kata Imam Ali bin Abi Thalib, kematian kembalinya roh kehadirat Allah itu adalah suatu kepastian
sebagaimana kedudukan pintu yang ada di dalam kehidupan kita. Kira-kira menungso apa gak tahu liwat lawang? Apa boleh kula jenengan temputi-puti liwat cendelo? Mestine liwat lawang. Maksudnya ya napa? Wong iku mesti mati. Cepat atau lambat mati. Dolek mati niku mboten cuma urusan jasad dikubur di dalam pekuburan, ditahlili 7 dina, ditahlili 100 dina, ditahlili lewes oleh setahun 2 tahun sewune. Bukan cuma sekedar di situ permasalahannya, tapi bagaimana cara kula kalian panjenengan mengembalikan roh menika ditampi kali Gusti Allah dengan rodiyatan martiyah. Ya ayyuhat nafsul mutmainnah, ya ayyuhatun nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Yang dipanggil terlebih dahulu oleh Allah bukan jasad kita, yang dipanggil dulu oleh Allah bukan nama kita, ketenaran kita, popularitas kita, jabatan kita, kekayaan kita, tapi yang dipanggil lebih dahulu adalah nafsu yang sudah dididik menyatu dengan roh kebaikan, kembali ke haribaan Allah, dipersiapkan istana-istana di sana sebagai bentuk keridaanipun Gusti Allah dumateng roh-roh kula jenengan. Nah niki sing perlu kula jenengan pikirkan, sehingga kita perlu mengawalinya dengan sebuah introspeksi diri. Aku iki kurangi apa? Jangan sampai puas dengan perihal yang berbau ibadah dan ketakwaan. Ojo sampean merasa puas dengan ibadah yang saat ini kita laksanakan. Kenapa, Pak? Karena jauh di sana ada orang-orang hebat yang melebihi dari kula kalian panjenengan. Di sana ada orang-orang yang alladzina sabakuna bil iman, disi di dalam ketakwaan dan iman, mereka sampun ngapling swargane Gusti Allah. Lah kula jenengan kancrit. Nek kepingin kula kalian panjenengan meningkat kualitas ibadah, ketakwaan dan keimanan kita, catatannya yang kedua, jangan cepat puas dengan apa yang Anda peroleh dari ibadah yang hari ini Anda lakukan. Kudu ana peningkatan. Niku sing penting kula jenengan kedah memikirkannya dengan saestu-saestu. Nah begitu pula kembali kepada permasalahan kita tentang masalah tawakal menika. Nah tawakal ingkang excellent, tawakal yang luar biasa, tawakal yang patut untuk kita contoh atau kita teladani meskipun kula jenengan tasih dereng saged. Yang pertama adalah alla yarjua wa la yakhafa illallah, berharap hanya kepada Allah, takut hanya kepada Gusti Allah, wedine nang Gusti Allah, gantungan arep-arep mung dumateng Gusti Allah, mboten gantung ten sinten-sinten. Orang gantung nang juragan, orang gantung nang majikan, orang gantung nang dunya, orang gantung nang jabatan, tapi gantung nang sing duwe segala-galane nggih menika Gusti Allah. Kuat ketergantungannya dumateng Gusti Allah.
Wa alamatu dzalik tondone ayyasda'a bil haqi inda man yurja wa yukhsha adatan, menampakkan kebenaran di sisi orang yang diharapkan kebaikannya dan ditakuti keburukannya. Lek jenengan selaku karyawan untuk menegakkan kebenaran di hadapan majikan ora wedi. Kono jeragan salate lodok molor. Duhur wayahe jam 1 jam 2 diku salate jam 3 kurang seperempat duhur. Majikan jenengan lek sampean iku duwe tawakal sing gedhe nang Gusti Allah, jenengan tidak takut untuk menampakkan kebenaran terhadap beliau. Ngapunten Mbah niki sampun jam 2:30 napa mboten sae salat rumiyin, kula mawon sing jaga. Aja sampai duwe perasaan aku golek sampai negor majikan kok dilereni gak duwe rezeki ya. Terhadap al-umarok pejabat, saking cedeke mbek pejabat, aku lon jenengan ora penak. Nggih enak ya gak enak cedek karo pejabat niku. Enake renes, lek ana job-joban gampang dikei dhisik. Misale nggih cedek karo anggota DPR ngoten. Nembe enak renes. Yo apa-apa karek ngebel ji kirimen iki ji. Kirim. Tapi ora penake lek pejabat niku wau kok wis nglakoni dosa, ngelakoni maksiat nok ngarepe sampean, kira-kira sampean iso negara apa ora? Sing kathah niku meneng cep 1000 bahasa ora gelem ngomong apa-apa. Ku aku lek sampe ngomong wurung sumbangannya. Niki berarti orang yang kurang tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jek wedi nang menungso, wedi ora dikei. Takut untuk menegakkan kebenaran karena khawatir dikurangi jatahnya. Niki penyakit umat akhir zaman yang disampaikan oleh Nabi dengan terminologi al-wahnu. Istilahnya adalah al-wahnu, wahan, takut resiko di dalam menegakkan kebenaran. Gak wani sing kate ngomong wedi lek disapi. Biasa oleh jatah per bulan sekian, lah golek aku ngomong kaya ngene sida ora dadi sebulan sekian. Maka orang yang seperti itu masih belum bisa dikatakan tawakal kepada Allah. Yang kedua, wasaniyatu alla yadkhula ayudkhila qalbahu hammar rizki thiqatan bidomanillahi ta'ala. Ikang nomor kali alla yudkhila, yen to orang nglebokake sapa wong qalbahu ing atine wong hammar rizki ing susane merkoleh rezeki, sikotan krono yakin percaya bidomanillah kelawan tanggungane Gusti Allah. Niku wau sing nomor pertama. Ya monggo kula jenengan ukur sing nomor loro iki masuk apa gak masuk. Kali mikir-mikir sing pertama, monggo kula jenengan mlebet ke sesi yang kedua. Tawakal yang benar, mutawakil yang sejati, boten gadai perasaan khawatir terhadap rezeki di masa yang akan datang.
anak wis telu. Lah kok carane nyekolahno mondokno ya apa lek kelakuanku mek ngene tok. Wedi sing kate mondokno anak polane wedi ngirim. Khawatir yang akan memasukkan anak-anaknya ke pesantren takut kekurangan. Sing kate gawe mangan ae kangelan kok kate mondokno anak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Picik benar ketika ada seorang muslim memiliki anggapan yang seperti itu. Kita sudah tahu, kula jenengan kedah sadar bahwasanya anak iku duwe rejeki dhewe. Jenengan mung ketumpangan fasilitas. Nopo kok ketumpangan fasilitas? Kersane sampean selaku orang tua dapat pahala. Nah, tujuannya Gusti Allah itu mung ngoten. Lek wonten yuga jenengan uga kita masuk ke pesantren. Terus kalian jenengan dibiayai. Kali kita diopeni. Apa kebutuhannya kita supply? Kitab apa nak? Yo kitab sing model apa? Kitab fikih, kitab tauhid. Apa kitab? Niki anu ba, niki bunda kitab meningkat, kitab sampun bajuri. Kita selaku orang tua harus bangga. Alhamdulillah. Iya nak, aja menemek sak jus, 100 jus tak tukokno. Sebab apa? Anak gelem ngaji, anak gelem mondok, luar biasa sekali. Aja meneh kate ndongakno wong tuwa, melungker nok pondok. Barokah dikirim kali Gusti Allah dumateng tiyang sepahe. Lek ana barokah anak sing patos ilmu ten pondok, sampai anak iso tahajud tanpa harus disuruh-suruh, sampai anak gelem maca Quran tanpa harus diperintah-perintah, sampai ana anak gelem zikir nang Gusti Allah, mampu untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad tanpa harus kita perhatikan selaku orang tua. Ini keberuntungan yang sangat luar biasa sekali bagi para orang tua. Wong tua ini mung kantun kipas-kipas oleh kiriman ganjaran saking Gusti Allah. Gak melok mulutan, gak melok zikiran, ganjaran dikirim karo Gusti Allah. Kita tidur jam 2 malam, kita tidur sampai hampir subuh atau menjelang subuh sekalipun, anak tahajud no pesantren. Sampai oleh ganjaran tahajud, Pak. Napa sebabnya? Sebab sampai ngeladeni kebutuhane putra jenengan di pesantren. Padahal niku rezekine dhewe sing kali Gusti Allah dititipaken ten jenengan. Insyaallah para hadirin hadirah yang ada di majelis ini punya yugo ya di pesantren. Kadang-kadang ngirim kurang 10 dino iku ora duwe dhuwit, Pak. Iki ya apa sing kate ngirim? Orang duwe kok dilalah kurang 3 dino, kurang 4 dino, duit kanggo ngirim cukup. Gini apa nggih, Pak? Lho kok ngerti pengalaman pribadi, Pak? Gak ono jatah, Pak. Niki urip bejeger dibayar Gusti Allah, enggak dibayar pemerintah niki. Dadi ora ono anggaran.
Kok oleh piro per bulan niku kate digaji piro raruh. Makanya di sini disampaikan sampean ora usah mikirno rezeki. Rezekiku ana sing nanggung, siqatan bidomanillah. Percaya dengan apa yang disampaikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada sesuatu yang bergerak di atas muka bumi ini kecuali Allah yang akan menanggung rezekinya. Allahumma shalli ala Muhammad. Gusti Allah. Sampean kudu gede hati untuk masalah rezeki. Sing gede atine. Jangan punya perasaan khawatir terhadap hal-hal yang ditanggung oleh Allah. Sing gak ditanggung mbek Gusti Allah itu iman Anda. Apakah iman Anda akan bisa sampai ke akhirat apa tidak? Tidak ada jaminan dari Allah. Apakah kula kalan panjenengan menika mangkiu ketika meninggal dunia bisa melafadzkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah atau justru bungkam? Tidak ada yang tahu. Tapi lek urusan rezeki, Pak, ora usah khawatir. Sebab sing nanggung, sing duwe alam dunya, sing gak ada rezeki. Nah kinten-kinten lek kula jenengan terhadap Allah masih ragu, terhadap janji Allah masih iya apa enggak ya, iya apa enggak ya, kira-kira bener apa enggak ya. Kalau Anda saja kepada Allah ragu, kira-kira sampean yakin nang sapa nek donya niki, Pak? Kalau sama Allah saja masih ragu, terus yang dipercaya sampean ku sinten? Innallaha la yukhliful mi'ad. Gusti Allah mboten nate silih janji di dalam masalah janji. Pasti. Ngeten-ngeten iki kantun noto ati. Noto ati nambahi keimanan, nambahi keyakinan dumateng Gusti Allah. Maka yang seperti inilah sikatin jejekno suku kula kalan panjenengan tetap percaya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bihaitsu yakunu sukunu qalbihi inda faqdi ma yahtaju ilaihi kasukunihi fi hali wujudihi wa asyad. Lan sekirane kelawan sekirane ono apa ketenangane atine inda faqdi ma yahtaju ilaihi nalikane ora onone barang yuhtaju kang den butuhake ilaihi maring ma kasukunihi iku kaya tenangi awake wong fi hali wujudihi ing dalem nalikane onone barang wa asyaddah lan iku luwih banget. Niki sing rada repot. Alinea ini yang kula jenengan kudu belajar. Insyaallah dalam alinea ini kula jenengan tasih berada di kelas PAUD. Kula jenengan masih berada di taman kanak-kanak dalam segi kelas ketawakalan. Belum masuk ke SD. Lho kok iso? Monggo kula jenengan jabaraken. Temriki sing dimaksud tiyang tawakal sing saestu, sampean duwe dhuwit utawa ora duwe dhuwit, pikirane padha tenang. Kula tangletaken sakniki. Jenengan duwe dhuwit tenang napa mboten, Mbok? Gak duwe dhuwit. Nah niku duit niku eroy nggo gak duwe dhuwit moro lemes tak ron karon
Tapi lek wis duwe dhuwit terengginas. Nggih. Lek gak duwe dhuwit lemes kaya wong poso 3 dina 3 bengi ora buka. Lek ora duwe dhuwit lemes. Kaya gombal dilempit. Gombale gombal amoh. Tapi lek wis duwe dhuwit moro beceger sing jenenge geger. Nggih. Tabuk langsung ke atas bedinding. Sampeyan delok wong sugih wong gak duwe lho padane kan ora padha. Gayahe wong gak duwe kok lemes. Sedeng gayane wong sugih jejeg gegere. Lah lek wong tiyang tawakal niku tirosipun Imam Abdullah dhisik. Tenangi ati ora nyekel dhuwit mbek nyekel dhuwit padha. Gak apa-apa aku masih ora nyekel dhuwit. Wong aku duwe ATM. ATM sing asli, Bu. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah sampean seken nek duwe ATM jerone atusan juta, tapi ora seken ATM nok sandinge Gusti Allah. Nanti berarti kurang ketawakalan nih. Maka di kula sanjangaken tawakal kita adalah masih dalam posisi PAUD. Masih dalam posisi taman kanak-kanak, masih belum sekolah dasar. Sebab nopo tenangi krono makhluk, ora tenangi krono makhluk. Duit niku lak makhluk. Lha sing ngeten iki lho kula jenengan kudu belajar bertahap. Mboten napa? Oh, monggo. Tapi semuanya itu bertahap. Yang tadi disampaikan kita perlu ada tahapan peningkatan dalam kualitas keagamaan, kualitas keakhiratan kita. Ora apa-apa. Mboten masalah. Sing penting kula jenengan paham rumiyin bahwa posisi saya ini masih belum apa-apa. Itu sudah jauh lebih baik daripada merasa puas terlebih dahulu. Oh, berarti sing model-model kaya ngene iki aku cek gurung tawakal sepenuhnya. Nggih, leres. Lebih baik kita mengakui kekurangan daripada sombong dengan kelebihan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampai merasa kurang, ya Allah, kula dereng khusuk Gusti. Ya Allah, kapan kula sing saged sujud tumaknina, menikmati rasa sujud sampai nyambung karo Gusti Allah. Itu jauh lebih baik daripada panjenengan punya perasaan kano meneh wong sak gondang legi sing paling khusyuk aku. Yang satu bisa meningkat, yang satunya ambios, gak punya nilai. Kula jenengan prayugi merhatosaken satu hadis yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man asbaha li umuri dunya hazina faqad asbaha sahiton ala Allah. Niki perhatosaken. Kersane kula jenengan saged noto ati dalam masalah rezeki. Ojo sampai keliru dalan. Sebab lek keliru dalan sithik mawon sing dikhawatiraken terangkatnya keberkahan daripada rezeki kita. Kanjeng Nabi dawuh man asbaha li umuri dunya hasina, man asbaha li umuri dunya hazinan, barang siapa yang masuk pagi mikirno dunyane susah krono mikirno dunyane. Wis dikai rezeki mbek Gusti Allah, wis dikai pendamelan karo Gusti Allah, enggak mensyukuri pendamelane. Pendamelan apa wen iki? Wis king polane galok maneh ae. Kok ono maneh gak kiri aku pendamelan ngene. Apa gak sugih-sugih. Sampeyan ndak duwe pikiran kaya ngono hati-hati. Apa? Katakan yang Nabi faqad asbaha sakhitan 'ala Allah.
Kalau anggapan itu muncul di pagi hari, maka di pagi hari itu Anda sama dengan murka terhadap Allah. Lek sampean duwe penganggap saya ngono iku di malam hari, berarti seakan-akan di malam hari itu Anda tidak senang dengan takdir dan ketentuan Allah. Ora ridho dengan apa yang dipilihkan Allah. Ora seneng dengan apa yang sudah digariskan oleh Allah. Dalam satu riwayat, dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala sampaikan, "Malam yasbur ala balai walam yardo ala qadai falyakhrut min tahtis samai wal yatlub rabban siwaya." Allah, barang siapa yang tidak sabar dengan ketentuanku, dikai ujian ora sabar, murang-muring ngamuk tok, bolak-balik sing diseneni anake bojone yo ngene iki lho, tabrak-tabrakno kabeh. Sing dikai ujian awake, sing diamuk wong sak omah, lek perlu sak tonggo-tonggone, sak kampung-kampungi, sak kecamatan diamuk kabeh. Ono ketok wong dipeloroki kabeh, ono wong guyu, lapo guyu, susah aku iki. Gak sabar dengan ujian Allah. Walam yardo ala qadai, kata Allah tidak ridho terhadap ketentuanku. Jika rezeki 20% ngamuk-ngamuk balani sing 20%, jaluki sing 90%. Jika 90% ngamuk-ngamuk balani jek gurung 120%. Ngamuk. Yang ini iki balak-balik yang keadaan yang disalahkan. Orang yang seperti itu disumbari karo Gusti Allah. Falyakhrut min tahtis samai, keluar dari kolong langitku, metu tutuk dunyaku, keluargamu dari bawahnya langitku, wal yatlub rabban siwaya, cari Tuhan selain pada aku, dikon golek pangeran sak liyane Gusti Allah. Kira-kira lek wis diusir kaya ngono sampean kate ngenger nanti, Pak? Kalau kita sudah diusir oleh Allah dari dunia ini, kita mau kemana? Boten enten. Artinya apa? Sampean kudu madhep mantep, gelem gak gelem ya wis kaya ngene, kudu diridani, ya kudu dilakoni. Kula jenengan kudu memasukkan dalam hati, dalam kehidupan kita, dalam setiap desahan nafas kita, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Raditu billah, kami ya Allah ridha terhadap ketentuanmu, ridha aku akan ketuhananmu, lek aku gelem berpangeran terhadap panjenengan, kula gelem terhadap semua ketentuan panjenengan. Wabil islami dina, saya juga ridha terhadap Islam. Ya, kula ridha Gusti, Islam menentukan yang seperti apapun kula ridha. Dan yang ketiga, wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulah, terhadap Nabi Muhammad kita mengakui dan mengagungkan, juga memuliakan. Mugi-mugi kula jenengan kados mekaten, amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirah hafizakumullah, insyaallah menjang tahun baru nggih. Sampeyan kate nanti nanti Pak, apa yang Anda rancang untuk besok? Kate cari hiburan, kate selompretan, kate kembang apian. Sing penting sampean ojo maksiat. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Termasuk tanda daripada kebaikan seseorang tidak melakukan apapun yang tidak bermanfaat.
Besok niku kadah tiyang melakukan hal-hal yang tidak bermanfaat, jenengan ora usah melu-melu. Jenengan yo tidak perlu mengajari anak-anak untuk melakukan hal itu. Engko dadi dosa warisan sampai kapanpun. Wis ora usah ditukokno celompretan, ora usah dikei inggen untuk keluar hanya untuk bertahun baru pun ten griya mawon. Jenengan kepingin disenengi Gusti Allah napa boten? Kepingin nggih, syarate mung siji, ojo kakean maksiat. Lek kula jenengan kurang ibadah ora apa-apa. Kalau kula kalian panjenengan kurang salat tahajud ora apa-apa. Kurang maca Qur'ane ora apa-apa. Copok cuma ojo tambah dosane. Ada seorang niki sekedhik mawon, sekedhik. Ada seorang ulama yang bernama Sahal bin Abdullah, beliau mengatakan laisa kullu man amila li ta'atillah sara habiballah. Tidak semua orang yang melakukan kebaikan, ketaatan itu otomatis jadi kekasih Allah. Bukan orang yang banyak sholatnya terus kemudian menjadi kekasih Allah, tidak. Tetapi siapa? Walakin manijtama'a manijtanaba manahallah sara habiballah. Tetapinya orang-orang yang dikasihi oleh Allah adalah orang-orang yang menjauhi dosa-dosa itu sendiri. Terus bejing niku kadati yang lali sampean sing eling nang Gusti Allah. Bejing niku kadati yang maksiat sampean paling tidak bermaksiat. Lek sampean kate nglakoni ibadah bagus. Tapi ibadah yang panjenengan laksanakan besok itu bukan berarti malam itu baik. Malam itu biasa, tidak memiliki nilai sedikit pun di sisi Allah. Malam tahun baru tidak ada apa-apanya kalau yang Masehi, tidak ada relevansinya daripada dengan ajaran Islam. Mboten enten biasa. Tapi kalau panjenengan meningkatkan ibadah besok itu karena banyak orang lalai. Maka nilai kula kalian panjenengan ibadah di suasana yang orang lalai itu mesti diijabah dening Gusti Allah. Lain jenengan beribadah di suasana yang orang lupa pada Allah. Pada umumnya orang lupa pada Allah itu sampean ibadah iku diterima oleh Gusti Allah bukan karena malamnya, bukan karena waktunya, karena banyaknya orang lalai. Itu sebabnya Kanjeng Nabi mengatakan wasumu waqumu billail wan nasuniyam. Waqumu billaili wan nasuniyam. Kamu kalau malam bangun tahajud, maca Quran, diterima amal ibadah. Kenapa? Karena wan nasuniyam, sementara manusia pada tidur, pada lupa semuanya. Mugi-mugi kula njenengan besok oleh Allah ditetapkan iman, ya. Mugi-mugi kula jenengan termasuk orang-orang yang dicintai oleh Habibullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan seiring dengan bertambahnya usia, bertambahnya umur, bertambahnya tahun, kuat pula iman ketakwaan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kunnatin shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.